حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun, sadhâjâna para bhâlâ, para tatangghâ, para hadirin, para bapa', para ebhu, bil akhas fadilatal mukarram Kiai Haji Hasan Khalil Qamaruddin, sè bâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin, sardhârâ sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah, wajib bân sokkor kaagunganèpon ajunan Allah, sè ka'dhimma tarètan kita bersama è sa'at siang menjelang sore ka'dinto. Kaulâ bân ajunan èpolong èpakompol bi' ajunan Allah è majlis Maulidir Rasul, sèttong tempat areng-sareng along-polong kaangghuy amolodhân èmot dâ' Baginda Rasulullah, lèbât sarakalan, lèbât fihuddih, lèbât salawatan, lèbât silaturrahim, lèbât along-polong sakatangghâ'ân, malar mandhâr sadhâjâ kabhâghusân ètarèma bi' ajunan Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Tan-tarètan sadhâjâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an. Dhâbuna Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah Ta'ala neddhâsaghi è dhâlem Al-Qur'an, sè ka'dhimma ca' Madhurâna Muhammad, bhâdhân kaulâ sè molja, lo' ngotos panjhennengngan dâ' ka ommat manossa, kecuali mènangka rahmat, kanèserran, kasih dan sayang sè ètabur bi' Allah Ta'ala dâ' ka makhluk sadhâjâna. Ajunan Kanjeng Nabi Muhammad èotos bi' Allah mènangka rahmat, salah satu bentuk kanèserra Pangèran dâ' ka ommat manossa, èotos ajunan Rasulullah. Mèlana Kanjeng Nabi Muhammad neddhâsaghi, "Ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhdah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, tan-tarètan sadhâjâ, lambâ' Kanjeng Nabi adhâbu dâ' sahabat, "Ayyuhan nas, è ommat manossa, engko' rèya," dhâbuna Kanjeng Nabi, "rahmatta Allah sè bi' Allah Ta'ala èhadiya'aghi ka kakè kabbhi." Mèlana tan-tarètan sadhâjâ patot, ketika Baginda Rasulullah èlahèrraghi lambâ', jin aserro kabbhi bi' bhângsa-bhângsa jin. Èterrangaghi neng surat Jin, "Wa anna lamasna as-samaa'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba." Èkowa lambâ' bi' bhângsa jin, engko' lo' tao kèna bâdâ apa satèya rèya. Biyasana langngè' rèya adâ' sè ajâgâ. Biyasana langngè' rèya adâ' malaèkat tokang jâgâna. Tapè ghân satèya engko' malèntar ka langngè', èkambu' shihaban rasada, shuhuba. Ènca'na jin engko' èkambu' bi' apoy bâto sè rajâ sè nello'. Lambâ' tan-tarètan sadhâjâ, è sabellunna ajunan Rasulullah èlahèrraghi, bhângsa jin bân sètan ka'dinto bebas toron ongghâ ka langngè', kaangghuy ngèntèp parempagghâ malaèkat sè ollè tugas dâri Allah. Mèlana orèng lambâ' andi' jin, andi' sètan, bisa nebbhâk lagghu' bâdâ apa, du malem kamma, tello malem bâdâ ponapa. Nèka lambâ' bu-obuwânna dâri sètan bân jin sè ngèntèp parempagghâ malaèkat ketika ollè tugas dâri ajunan Allah. Ka'dinto bi' Allah ètotop ketika lahèr ajunan Rasulullah. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad èlahèrraghi, langngè' èjâgâ bi' Allah. Adâ' jin bân sètan ngèntèp parempagghâ malaèkat, kecuali èkambu' bi' bâto saobbhâr bi' Allah Ta'ala. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad lambâ' èlahèrraghi, èbhâkta bân èbhu soso'anna Sayyidah Halimah. Ketika èbhâkta dâ' ka kampongnga, sè sabâgiyân riwayat acarèta'aghi, kampong ka'dinto kerrèng, kampong ka'dinto èlop. Kanjeng Nabi ghun nèddhâ' dâ' kampong ka'dinto, sè lo' nyenna èpanyenna bi' Allah, sè lo' nyombhâr èpanyombhâr bi' Allah Ta'ala. Bahkan embi'na Sayyidah Halimah sè asalla kerrèng, sè asalla koros, èparempo bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna ulama, Dâ-tandhâ jhâ' rahmat ampon nyepcep ka bhumè, tarètan. Allah. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad èlahèrraghi, lo' ghung-tangghung, sekitar 360 patung èpajungkel, èpaghurujuk kabbhi è dâlem Ka'bah. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad èlahèrraghi, 12 ghul-ongghulâ pang-pangnga karaja'an Romawi lambâ' ghurujuk adâ' ponapa. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad èlahèrraghi, apoy sasembhâna orèng kaom Majusi neng naghârâ Iran sè èsembhâ aèbân taon matè dhâkkala lambâ'. Nèka sala sèttong rahmat nyepcep dâ' kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Sè bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, engko' lo' matoronngaghi ka bhumè kecuali bagaikan rahmat, kecuali mènangka rahmat, belas kasih sayang dâri ajunan Allah, sabentuk Kanjeng Nabi sè èhidayahaghi dâ' kita bersama, malar mandhâr èako sebagai ommat. Amin, Allahumma. Amin, amin, amin. Dhâddhi patot tarètan jhâ' èmolodhâna. Patot para bapa' jhâ' èaghungngaghi neng atè. Patot tarètan jhâ' èbâcana sarakalan. Patot tarètan jhâ' èsadhâka'ana mènangka bhungana atè bân amolja'aghina atè dâ' Rasulullah. Coba pèkkèr. Kaulâ bi' sampèyan mon alako bâri' pabrik, bâdâ neng toko, pas bi' sè andi' toko bi' pabrik èberri' bantuan hari raya, ghi, sataon sakalèyan. Kadhâng la' bârâmpa bulân èberri'in gaji tunjangan, ghâlânon kèng lebbi'in 300, 400. Bân taon karo ghun èberri' ghâlânon, nè'mat dâri Allah. Nè'mat dâri Allah, bân taon kèng èsalènè, nèka kaulâ bân ajunan, ya Allah, sennengngaghi aè. Alhamdulillah, lo' bu-ambu sè ngalem ebbhussa, lo' bu-ambu sè ngalem jhârâghârâ, nèka masya Allah, orèng beccè' ka kaulâ, arapa mè' beccè', kaulâ sabbhân 5 bulân èberri'in tunjangan kèya. Nèka karo ghun sakadar dâri omor kaulâ bân ajunan. Alhamdulillah, ya orèng pasokkor pasenneng bhâbhunga. Tapè lebbi patot untuk èkabhâbhunga bân untuk èsokkorè Rasulullah, ri'-bâri'na Allah dâ' kaulâ bân ajunan sè ka'dimma lèbât Kanjeng Nabi, damai alam nèka, Pa'. Allah. Lèbât ajunan Kanjeng Nabi, asalla alam ka'dinto hina perang bârâ', perang tèmor, cinta toron dâri Allah. Rahmat toron dâri ajunan Allah. Manossa lambâ' è zaman jahiliyah. Coba lambâ', ommat lambâ', tarètan. Ommat jahiliyah ka'dinto ghâlânon kaulâ ngatèla na'-kana' èbhân-embhân ka'dinto. Nèka sala sèttong dâri napa? Dâri pantona rahmatta ajunan Rasulullah. Lambâ' orèng ka'dinto, coca'an ana' nèser, andi' kanèserran, tapè ro andi' atoran, Pa'. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad lambâ' bâdâ è Madinah, para sahabat, sala sèttong kompoyya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ècocop bi' Rasulullah alaihi wasallam, èciom. Akhirnya orèng Arab tacengnga, "Ya Rasulullah, tuqabbiluna sibyanakum wa auladakum?" Kanjeng Nabi, panjhennengngan dhârâng nyèyom nga' nèka èngghi ka kompoy bân tapottrana. Èdhâbu bi' Rasulullah, "Awa amliku an naza'allahu min qulubika rahmah?" Allah. Ca' Madhurâna, adhu, pa-sapa sè ngèntèna rahmat dâri atèna kakè mon Allah sè nyabut rahmat dâri atèna kakè? Dhi-ka'dinto atoran tan-tarètan sadhâjâ, bagaimana Rasulullah ngajhârin akhlak dâri saseppo, ngèkebbhin bhâji', na'-kana' kènè'. Lambâ' Kanjeng Nabi Muhammad ketika sèttong sahabat, ghâlânon, na'-kana' kènè', oh, ghulâ nèka lè'-alè' nèka, andi' mano' matè. Rasulullah orèng moljâna alam, adâ' makhluk sè moljâ bi' ajunan Rasulullah. Ketika ngatèla sahabat kènè' matè mano'na, èentèrèn bi' Rasulullah, "Ya Umair, ma fa'alan Nuwair?" Adhu, na', arapa mano'na, Jo? Ghâlânon kaulâ jhâ' sampè' dâpa' dâ' pangkat nèka, Pa'. Mon kaulâ bân ajunan ghâlânon, kèng mon jhâ' sakonè' aos nèka, nèka, nèka. Sanèka kadhâng orèng. La bisa orèng nèka. Tinggal malè amaèn, tinggal makèla' nyella' dâ' kaulâ bân ajunan. Rasulullah lo' pamana betta' na'-kana' kènè'. Bahkan Rasulullah ka'dinto ketika asolat, jhâ' ajunan Rasulullah, engko' karebbhâ abhâjâng è palanjhâng, fa asma'a buka as-sabiyyi, fa atazawwaju fi sholati karahiyata alla an asyuqqa ala ummi." Engko' ghi' bhuru kèna terro èpalanjhâng tang bhâjâng, terro engko' èpalanjhâng tang bhâjâng, tapè engko' ngèdhing, ngèdhing tangèssa na'-kana' kènè' è dhâlem masjid, sè ghâbây bhâjâng bi' engko' èpaceppet, kèng tako' mabherrâ' ka embu'na, dhâbuna Rasulullah. Tan-tarètan, lebbi-lebbi tongghel ghâlânon, tongghel mon tarawiyan, artè, enga' tarawiyan, èyatorè. Èyatorè pembahasan fikih bi' akhlak è dhâlem èlmo tasawuf, tolong jhâ' tempongngaghi. Memang kadhâng bâdâ laènna, tarètan. Conto, orèng ngèbâ ana' dâ' masjid, sènga' jhâ' bhâkta mon ghi' lo' asonnat, kan sènga'. Èngodin, tako' mon ghi' lo' asonnat, karna bâdâ najissa, nèjjhâ dâ' ka orèng, amban dâ' orèng sè abhâjâng, mabhâtal bhâjâng orèng laèn. Neng èlmo fikih, bahkan pan-bârâmpan ulama neng kitab I'anah dhibi' sampè' syaddada ala haula bi' ulama èpasanga, sènga' mon na'-ana' ghellâ' pas mè-rammè masjid teppa'na tarawiyan, kadhi haram ngèbâ ana' ka roma. Nèka fikih, tarètan. Fikih ka'dinto ègabung bi' ulama, bi' akhlak, bi' adat. Praktek laèn polè dhâggi'. Praktek laèn polè dhâggi'. Dâ' remma praktek laèn. Bhâkta pottor ka masjid. Bhâkta ngalèjhâr-ajhâr pernah è masjid. Umumnya rammè, èngghi usaha'aghi. Jhâ' bhâkta, jhâ' ghighirèn, jhâ' ombâng. La bâli jong-jong. Biyasa. Kaulâ èmot lambâ' Abuya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ya, molodhân. Beliau menjadi di Barzanji waktu ka'dinto. Karena kaulâ mènga ka'dinto, bâdâ pottra duwâ', Allahu a'lam pottra Mesir nèka. Mungkin pottra dâlem, otabâ pottra santrè sè Mekka abhâkta. Mè-rammè ngala' sakalè. Ta' bâdâ banglo bi' Abuya. Ta' bâdâ soro toju', bhunten. Ètoro'. Allah. Ètoro'. Ya, atoran, bâri' atoran, kèng orèng manglo nèka lo' kodhu ghighir, lo' kodhu abhâkta, lebbi-lebbi dâ' na'-kana' kènè'. Rasulullah dâri rahmat dâ' na'-kana' kènè', kadhâng Kanjeng Nabi asholat, tarètan. Ketika asojud Rasulullah, èghâbây rèn-jhârânan bi' sahabat nèkènè', bi' pon-kompoy Rasulullah, sampè' sahabat sè ma'mom, adhu, dâri abit Kanjeng Nabi sè asojud, pola Kanjeng Nabi kèng èpasèdhâ bi' Allah. Dâri abit ketika marè morok salam Kanjeng Nabi, kaulâ kobâtèr ajunan sè teppa' ngasojud, bâdâ napa bi' abit Rasulullah, adhu, tang ana', tang kompoy, ghellâ' aghândhung teppa' engko' asojud. Engko' cè' nèserra, sèngko' sè jâgâ, sampè' pamarè sè èmaènang rèn-jhârânan. Rasulullah. Nèka ajunan Kanjeng Nabi Muhammad. Èmodin, bahkan ajunan Rasulullah ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ bânnè namong dâ' na'-kana' kènè', ka embu' na'-kana' kènè', rèng binè'. Coba ajunan Rasulullah, pessenna Kanjeng Nabi, lambâ' roh sahabat binè' èpongghâ dâ' onta tarètan, termasuk jin-rajinna Rasulullah. Bi' Kanjeng Nabi Muhammad èpessen supir, "Rifqan bil qawarir." Èngghi, ya, kakè supir, jhâ' des-tandhes sè nompa' binè' kabbhi. Sampè' ghânèka Rasulullah. Mènabi bi' Kanjeng Nabi, "Istausu bin nisa'i khaira." Èsènga' rèng lakè' pabhâghus kakè, ya, ka binèna, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wala sakalèyan, wala du kalè, wala satokon lo' toman nyentak rèng binè', lo' toman nongkol rèng binè'. Nèka ajunan Rasulullah. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad nganjurraghi dâ' kaulâ bân ajunan, "Man lam yarham shaghirana wa yuqir kabirana falaisa minna." Kanjeng Nabi nganjurraghi, li'-ali' lèr ghunong. Sabâb Rasulullah sè lo' ngormat dâ' orèng sè po-seppo. Nèka po-seppo kampong, lebbi-lebbi sè andi' jasa, para kiyaè, para ustad panjhennengngan. Jhâ' sampè' dhâddhi ustad bân kiyaè, ghân seppo è kampong, bi' Rasulullah soro hormat. Coba aturan neng Islam. Sabhâligghâ kakè sè po-seppo, kakè malok nèser dâ' dhâng-ngodâna, kakè malok nèser dâ' nè'-kènè', bânnè tang cara odi' nga' jâ' sabâb Rasulullah. Malar mandhâr kèngèng hidayah bân tèngka sè teppa' lebbi. Amin. Allahumma. Amin. Bahkan Rasulullah, ya Allah, sampè' dâ' ka hèwan. Sampè' dâ' hèwan ajunan Rasulullah, tan-tarètan. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi ajhâlân è èdhâng kottha Madinah, pas ngatèla' onta nangès. Ketika nangès, bi' ajunan Rasulullah, famasaha ala ra'siha. Ghâlâno bi' Kanjeng Nabi èlos sanèka, ènter, èlos bi' Rasulullah. Kanjeng Nabi ka'dinto ngartè dâ' bhântana sadhâjâna hèwan. Nèka mukjizat Rasulullah. Pas Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Man li hadzal jamal? Liman hadzal jamal?" Andi' sapa kana' onta rè, dhâbu Rasulullah. Pas sahabat, faqala rajulun minal ansar, "Li ya Rasulullah." Kaulâ, Kanjeng Nabi. Pèbudhina Nabi, arè ontana kakè mamadul, lo' èpakanè pas kakè masakè' ghân nokolan. Artèna atoran è dâlem Islam, rèng Islam lo' èbâghi nyakè'an hèwan, lo' èbâghi matè'an hèwan tanpa sabâb. Neng Islam lo' èbâghi nyèksa hèwan. Lambâ' sahabat sala sèttong dâri adat kona, Pa', mon nompa' onta, nompa' jhârân, kadhâng lo' toron dâri tengngana jhârânna, mon tatemmo bi' bhârângnga. Jhârân ambu nompa' è attas tabâta. Bi' Rasulullah èpanglo, ca' Madhurâna rè makhluk arèya, sè ghâbây korsè. Kakè toron mon tabâta bhârângnga, arè lesso. Kaulâ èmot lambâ', rahmatullah alaih, Kè Basir Fadlillah, kaulâ nyetir motor di pondhuk, apa tè kiyaè? Lè supir. Mobil ma' Kè Jamal Ridwan. Ketika adâ' dâ' ka, ya Allah, dâ' ka sèttong kampong nyamana Dhisa Rapayong, pon. Pas bâdâ jhârân, ya, dâ' mobil kaulâ lesso ra ghâgghâr, tarètan. Arèmpeng. Èngghi kusèra tokang supir jhârân lo' mobil pusing, ngala' peddhot macam bâgârâ, peddhot ngala' sakalè. Kiyaè ghâlâ kalowar, na' nèka sabâdhân, sabâdhân sè nyettok, jhâ' peccot, jhâ' peccot. Ponapa aturan Islam? Aturan Islam, jhâ' nyakè'an hèwan, sala la ngèbâ bâ'-abâ'ân untuk nyarè obâng, ta' kèng kaulâ bellâ sajhârânna bi' Allah Ta'ala èpanotot, èpanotot, madâteng obâng molaè ghi' lagghu' dâri lesso' salesso arèmpeng ghi' tokol. Nèka kan sala carètana. Kecuali bi' ulama sè ollè meccot, ghâlânon, ghâlânon, mon saompamana èpamangkadhâ londhâ kiyaè, èpanangghâ'â nèka majât, nèka peccot sakalèyan du kalè kèng bânnè por-poran dârâ. Ah, ngartè? Islam andi' aturan. Islam nèka rahmatan lil alamin, rahmatta Kanjeng Nabi, teppa' dâ' sadhâjâna makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' dâ' pembantuna, bilâ panjhennengngan mon soghi, malar mandhâr padâ soghi kabbhi. Amin, Allahumma. Tapè coba ator ajunan Rasulullah dâ' ka orèng sè andi' pembantu, dâ' ka orèng sè andi' parako. Èmodin bânnè sakadar gaji, dhâbuna Rasulullah, "Hum ikhwanukum ja'alahumullahu tahta aidikum." Èkakè para bos, èkakè sè andi' pembantu, èngè'è, ya, pembantuna kakè jârèya Allah Ta'ala sè aberri' kakobâsaan ka kakè, sehingga kakè bisa kobâsa dâ' pembantuna. "Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul." Sapa-sapa orèng sè andi' pembantu, padhâ'ârin dâri bhârâng sè èdhâ'âr panjhennengngan. Tè mon ebbhus ngakan sè potè, sè pembantu jhâ' berri' sè jhâghung. Mon ebbhus ngakan jhuko' nasè' mèra, bi' Kanjeng Nabi soro jhâ' paraèn dhâ'ârrâ tarètan. Allah. Soro jhâ' paraèn, nèka ajunan Rasulullah, "Wal yulbishu mimma yalbas," angghuyyin, ya, bhârâng sè èangghuy kakè. Mon kakè alambhi potè ghântheng, dhâggi' kakè mellèyaghi kèya pembantuna otabâ orèng sè ngabdi dâ' kakè. Sampè' kanèka Rasulullah, "Wa la yukallifuhum minal amali ma yaghlibuhum." Sènga' jhâ' ro-soro bhârâng sè lo' kowat. Bi' ulama adhâbuwâghi, makè kowat pon adâ' istirahat. Dâri ghi' lagghu sampè' lohor, adâ' ka bârâ' ka tèmor, bhendher èghâji, napa polè lo' èghâji. Nèka akhlak neng Islam, sènga' jhâ' berri' kalakowan sè lo' mampu, "Fa in kallaftumuhum fa a'inuhum." Mon kakè aberri' kalakowan sè berrâ', bhânto bi' kakè. Mereka alako è bâbâ, kakè toron kèya bos ka bâbâ, nèka ajunan Rasulullah. Bahkan bi' Kanjeng Nabi, "Idza ja'a khadimu ahadikum bi ta'ami, falyub'idhu ma'ahu, aw liyunawilhu minhu, fa innahu huwa alladzi waliya harrahu wa dukhanah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, kakè mon teppa' neng, ya, pas dâteng pembantuna, nateng jhuko' nasè' ka kakè, kakè patoju' pembantuna sè kakè, na'aghi nasè' sè massa'. kassa' èn-bhântona. Dhâbuna Rasulullah, "Arèya sè ngodhi'in kompor ghellâ', arèya sè ngowa' bi' kokossa ghellâ'," dhâbuna Rasulullah. Sampè' ghânèka Kanjeng Nabi, tarètan. Bahkan Rasulullah ka'dinto ta' gung-tanggung, sampè' dâ' bhârâng matè, sampè' dâ' kabhungka'an, bahkan sampè' dâ' adâ' orèng kafir. Kanjeng Nabi lambâ', ketika Kanjeng Nabi aperranga, sahabat ka'dinto èpessen bi' Rasulullah, "Sènga' kakè mara perrang, jhâ' matè'è rèng binè', jhâ' matè'è pastur, jhâ' matè'è na'-kana' kènè', jhâ' meddhâng kabhungka'an sè odi', jhâ' marosak korma sè ghi' nyenna', sè ghi' odi'." Coba akhlak Rasulullah, sampè' neng perrang bâdâ ator, tarètan. Laèn bi' kaum-kaum kafir lambâ', binè', lakè', kènè', towa, ulama, èpatè'è kabbhi. Neng Islam lo' ollè mara perrang bi' orèng Kristen, saompamana, mon pastur lo' ollè patè'èn, sè binè' lo' ollè patè'èn, sè na'-kana' kènè' lo' ollè patè'èn, bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perrang padâ tantarana. Ponapa artèna ka'dinto? Coba, coba. Mon atrep Rasulullah ka'dinto èterrappaghi è zaman mangkèn, aman, lo' kèra bâdâ perrang dhân-bâdhân, ra'-para' kaulâ bân ajunan. Kanjeng Nabi rahmat, enga' napa Rasulullah dâ' tatangghâ, enga' napa Kanjeng Nabi dâ' pottrana, enga' napa Kanjeng Nabi dâ' rajina, enga' napa Kanjeng Nabi dâ' kasantrèna, enga' napa Kanjeng Nabi dâ' saseppo Sayyidina Abu Bakar bân samacemma. Nèka aturan neng Islam, malar mandhâr kèngèng rahmat sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè terakhir, tarètan, sala sèttong dâri adat Rasulullah, Kanjeng Nabi ka'dinto mon mèyos-mèyos pas ghubârâ, pas ghubârâ, mèyos dâ', saompamana mon dâri Madhurâ ka Jakarta, saompamana dâ' Malaysia, saompamana dâ' Tangaraja, pas ghubârâ. Nèka Kanjeng Nabi lo' toman maso' tanpa akabhâr. Nèka Kanjeng Nabi lo' kasokan, pas kejutan, pas tombâ dâ' adâ' sè binè', saompamana. Nèka Kanjeng Nabi lo' kasokan carana ka'dinto. Lambâ' ketika sèttong bâkto, bi' para sahabat ghubâr dâri paperrangan. Ketika ambu neng istirahatan, sahabat la kabhuru sè ghubârâ. Pas bi' Kanjeng Nabi, "Amhilu hatta nadkhula lailan." Dântè' ghâllu sampè' kita maso' neng awwâl malem. Karna sèyang kadhâddhiyân ka'dinto. Dântè' pas Kanjeng Nabi ngutus sèttong orèng kaangghuy ponapa? Kabâlâ dâ' orèng Madinah, engko' ya' la para' maso'a. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Likai tamtashitas sya'ithatu wa tastahiddal mawhibatu." Sampè' nè'-binè' sè obung ghi' lo' èsoroy, malè èsoroy. Sampè' nè'-binè' sè ghi' lo' asè-bersè bâdânna, malè bersè kabbhi bâdânna. Sèngghâ bapa' molè ka roma, romana parna sè binè' la raddhin. Nèka ator Rasulullah, mènangka Kanjeng Nabi lo' pasukan molè ka roma tengnga malem. Pas maso' ontong, pas maso' aman, maso' sèyang sakalè. Nèka adatta Rasulullah. Dâri ka'dinto, tarètan, èsonnataghi orèng ka'dinto nelpon, sonnataghi nelpon, nelpon kè, mon dâteng dâri Jakarta, la para' maso' lèr ghunong, nelpon di Bhângkalan, "Dhi', engko' para' dâpa'." Nah, nèka termasuk disonnat lambâ' ketika bâdâ orèng adâtengan, napa sonnatta? Èambâ' dâ' lowar kampongnga. Mon kampa' neng lèr ghunong, ngambâ' ka kampa', ngambâ' ka Bhângkalan, ngambâ' ka Juanda. Ya, nèka panèka rokon adat, nèka sonnat. Nèka anjuran è dâlem Islam, betapa indah Islam ka'dinto, tarètan. Sampè' enga' nèka. Nèka adat kabiyasaan ajunan Rasulullah. Coba Kanjeng Nabi mon asarèn, awal dâjâ. Adhep kiblat, èsabâ' astanè pèpèna. Nèka sareng dhibi'ân kasèhadhân adatta Kanjeng Nabi Muhammad, teppa' dâ' kasèhadhân palèng sèhat. La nèka ènto sè terakhir, èbudin. Adat bân kabiyasaan Rasulullah èbahas è dâlem Islam. Adat Kanjeng Nabi Muhammad èbahas è dâlem Islam. Enga' napa Kanjeng Nabi mon adhâ'âr? Adhâ'âr nèka ghu maca Qur'an, Pak. Adhâ'âr nèka bânnè adzikir. Adhâ'âr nèka tabi'at adat manossa. Tapè Kanjeng Nabi andi' aturan. Alambi tabi'at kita sebagai manossa todus malabângkang, Rasulullah andi' aturan. Enga' napa Rasulullah mon alambi? Enga' napa Rasulullah mon asorban? Enga' napa Kanjeng Nabi Muhammad mon adhâ'âr? Ènga'èn, ènga'èn, sanget sala bân kalèro. Oca'-oca' mangkèn, ambil Islamnya, buang adatnya. Èngghi mungkin, kala Islamma, buang adat Arab. Nèka mangkèn dâteng ngastètè Islam Nusantara, sesat menyesatkan kelakuan ka'dinto. Islam soro kala, Adâddhâ soro buwâng. Nèka kalèro pembahasanna ka'dinto. Adâddhâ Kanjeng Nabi Sayyidus Sa'adat. Ghustèna sadhâjâna dhâr-adhârân. Adâddhâ Kanjeng Nabi Muhammad mon adhâ'âr attas sè kanan. Adâddhâ Kanjeng Nabi Muhammad mon alambhiyân, alambhi tobân saompamana. Adâddhâ Kanjeng Nabi Muhammad mon asokan, lebur lambi potè. Mon lo' endâ' dhâ'-adhâ' Arab, èngghi alambhiyân apa orèng Jhâbâ nèka? Calana nèka dâri Eropa otabâ dâri Amerika, sarong nèka dâri Yaman. Mon lo' endâ' dhâ'-adhâ' Arab ka'dinto, èngghi torè abâli dâ' ka sapak-sempak lambâna ya'-dâ'ya'an nèka dâ' Madhurâ, tarètan. Dhâddhi tolong jhâ' pèsa antara adât Arab sareng ajunan Rasulullah. Napa? Karena dâri Arab, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, wa man abghadahum fabibughdi abghadahum." Orèng lo' bâji' ka Arab kecuali bâdâ tètèsan bâji' ka sèngko'. Orèng lo' lebur dâ' bhângsa Arab kecuali kèng polana bâdâ lebur ka sèngko'. Ponapa artèna? Ngèrèng abâli dâ' ka Islam. Neng Islam ka'dinto rahmatan lil alamin, teppa' dâ' sadhâjâna rahmat ka'dinto, kedamaian, kecintaan dâri ajunan Rasulullah. Kanjeng Nabi lo' toman duka karena abâ'na dhibi'. Nèka penting. Kadhâng kaulâ bân ajunan tarètan ajuwâng, pegghel, bellis, dâ' orèng kafir, bânnè karena Islam polana organisasi. Sènga'. Kadhâng kaulâ bân ajunan duka ajuwâng, arapa? Polana pondhuk èganggu. Kadhâng kaulâ bân ajunan ajuwâng duka ghighir, arapa? Engko' èhina. Kanjeng Nabi lo' toman ènga' nèka. Rasulullah mon bâdâna dhibi', mostè nyapora Kanjeng Nabi. Ètokol, èkoco, èberri' perrong onta. Lo' toman alabân, tapè ketika Islam sè èanja. Ketika Islam sè ro-mèro, "Fala yaqdiru ahadun an yaquma alaihi," dhâbuna sahabat, "Adâ' bângal ambu dhukana Rasulullah, malar mandhâr apangghi kabbhi paghi è sowarghâna Allah Ta'ala." Amin. Allahumma. Mandhâr sadhâjâ ka'dinto salah sèttong dâri hikmah maulid, ponapa? Mengenal lebih dekat sosok Baginda Rasulullah sebagai rahmatan lil alamin, rahmat yang Allah Ta'ala sebar ke kita bersama. Sènga' pabhâghus sabrangka'an, sabâlâ'ân, saana'an, satarètanan, saling tebar salam, saling tebar rahmat, saling tebar cinta. Insya Allah nerrossaghi tèngkana Baginda Rasulullah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma shalli.